Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Dan tidak lupa pula salawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita yaitu Nabi Muhammad SAW serta keluarganya, sahabatnya, dan kita pengikutnya hingga akhir zaman. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas sedikit tentang hari kiamat. Ulasan ini adalah dari sumber Khazanah, yaitu program tayangan TV7 tentang tanda-tanda hari kiamat. Sebelum membahas tentang tanda-tanda, saya akan membahas sedikit tentang apa itu hari kiamat. Pada Al-Quran surat Al-Qari'ah yaitu sudah dijelaskan bahwa pada hari itu manusia itu seperti anai-anai yang berterbangan dan gunung-gunung itu seperti bulu-bulu yang dihamburkan. Dan tidak terasa yaitu kita itu sudah hidup di penghujung zaman. Yaitu Rasulullah SAW pernah berkata bahwa zaman itu dibagi menjadi 5. Yang pertama yaitu zaman Nabiyah, yaitu zaman kenabian, diawali dari Nabi Adam hingga Nabi Muhammad SAW. Yang kedua yaitu zaman khilafah pertama, yaitu dipimpin oleh sahabat-sahabat Nabi, yaitu seperti Abu Bakar, Utsman, dan Ali. Yang ketiga yaitu zaman Al-Mulk, yaitu kerajaan. Berakhirnya runtuhnya dinasti Utsmaniyah di Turki. Kalau di Indonesia yaitu seperti Majapahit, Sriwijaya, Galuh, dan lain-lain. Kemudian yang keempat yaitu zaman Zababiroh, yaitu zaman kebebasan maksiat di mana-mana, dan kita hidup di zaman ini. Fitnah-fitnah bertebaran untuk melemahkan kaum muslimin. Era fitnah terbesar yaitu saat Dajjal muncul. Orang-orang yang tidak cakap atau zalim menjadi penguasa atau pemimpin. Jumlah umat Islam itu banyak, tapi bagaikan buih di lautan, sedikit yang mau berjihad untuk Islam. Zaman ini sudah terjadi dan sedang kita alami. Dan yang kelima yaitu zaman khilafah kedua, yaitu zaman yang mana suasana seperti pada zaman Rasulullah. Nanti umat Islam akan dipimpin oleh Imam Mahdi, hanya berlangsung kurang lebih 9 tahun. Pada zaman ini pula Dajjal muncul, dan Nabi Isa juga muncul dan ditugaskan untuk membunuh Dajjal dan mengislamkan orang-orang kafir. Kajian ilmiah seluruh pakar iptek di timur maupun barat sudah hampir 100% membenarkan peringatan Rasul 14 abad yang lalu, dan janji Allah pasti benar dan tepat. Badan Meteorologi dan Geofisika menyatakan bahwa akan terjadi kemarau panjang yang akan melanda dunia. Diperkirakan kemarau panjang tersebut akan dimulai dari tahun 2019 hingga tahun 2022. Cadangan air dunia saat ini hanya tersisa kurang lebih 3% saja. Ini berarti apa yang disabdakan Rasulullah telah terbukti dalam hadis tentang kisah Tamim dari keluarnya Dajjal ditandai dengan kekeringannya danau Tabariyah atau Tiberas, keringnya mata air Jugroh, dan pohon kurma Baisan tidak berbuah lagi. Dan jika kita mengikuti perkembangan zaman, bahwa ketiga tanda-tanda tersebut itu sudah nyata terjadi. Sudah 2 tahun ini pohon kurma di Baisan tidak berbuah lagi, diikuti dengan semakin minusnya mata air Jugroh, dan yang paling mencengangkan adalah surutnya air danau Tiberias di Israel sudah sangat mengkhawatirkan. Sedemikian hingga pemerintah Israel sibuk mencari sumber air lainnya. Salah satunya perencanaan penyulingan air laut. Dalam hadis lain dikatakan bahwa Dajjal akan keluar dari sarangnya ditandai setelah terjadinya kekeringan selama kurun waktu 3 tahun. Dan sebagaimana disebutkan tadi di atas bahwa Badan Meteorologi dan Geofisika telah memperkirakan kekeringan akan terjadi pada tahun 2019 hingga tahun 2022. Jadi kesimpulan yang dapat kita ambil dari ulasan di atas yaitu
bahwa kita itu sudah hidup di akhir zaman, maka bukan waktunya lagi kita itu untuk bersantai, bukan waktunya lagi kita itu untuk berleha-leha. Kini waktunya kita itu untuk memperbaiki amal soleh kita, memperbanyak ibadah, memperbanyak amal soleh, supaya kelak di akhirat nanti kita itu termasuk golongan orang-orang yang berat timbangan amal baiknya. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.